Мин кэннибэр баар Дзержинскэй уулуссаҕа турар дьиэҕэ баһаар буолбутун туһунан иһитиннэри бу ый сэттис күнүгэр киэһэ 4 чааска киирбитэ. Онно көрдөххө, эмсэҕэлээһин улахан дьону ааһан иһээччилэр суотабай түлүпүөнүнэн устубуттара. Ребенок там дииллэр бытта. Ханна барый? Билбэтим, тутутан ребенок дииллэр дьэ. Онтон манна балконтан тахсан көрдөххө, төрдүс этээскэ чөлүгэр түһүллүүтэ барытар орох курдук баһаар бу түннүгү бүтүннүү сиэбитэ, ону ааһан иһирдьэ онно барытын хорордубут. Онно бу исписэлиистэр тустаах үлэһиттэр кэлэн дьэ түннүгү саҥардыы үлэтин ыытан эрэллэр. Онтон бу баһаартан эмсэҕэлээбит дьиэ кухнятын киирэн көрдөххө, уот туох баар бу холодильнигы, истиэнэни, чаһыыны, дьиэ үрүт өртүн, ыскаабы барытын хоруордубут, кэриэдибит. Бу түгэҥҥэ ыксаллаах быһыы-майгы этэринэн баһаар үһүс этээстэн барбыт, онно буруйдаах биллэр. Саахал түмүгэр төрдүс этээскэ турар 93 уонна 96 нүөмэрдээх квартиралар балконнара эмиэ баһаартан эчэйдэ. Баһаар иэнэ сүүрбэ квадратный метр буолла. Баһаар биричиинэтэ оҕо уоту сэрэҕэ суох туттууттан үөскээтэ. Бу баһаар кыра саастаах оҕолор бэйэлэрэ эрэ дьиэҕэ хаалбыт буолан, төрөппүт хонтуруола суох буолан таҕыста. Ылан да көрдөххө, таас да дьиэҕэ, мас да дьиэҕэ баһаар син биир тахсар, онон улахан дьон чуолаан оҕолоругар итиэннэ гааска, электричествоҕа олус болҕомтолоох сыһыаннаах буолуохтарын наада. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.